I to powiedziałem? No co? A się kolega? Co pan tak kręci? Trzeba jak to się, archiwizować. Wczoraj porozmawiamy z Pawłem Wołyszem, który rzeźnik królował śniegu. Z siebie są niektóre są w stanie na etapie Ale też były laki. No bo to ładne takie akurat wiecie, na przestrzał, ładnie się 2 godziny. 2 godziny na pewno, na sporo czasu, ale warto tutaj być na No. No jest tak, że przychodzisz po prostu i siadasz i wchodzisz do porady. Patrzysz to zobaczymy jak się rusza. To będzie delikatna królowa śniegu. Do tego jeszcze tron. Jest dzisiaj to jeszcze jutro będzie zależało od tego jaka będzie temperatura, ale jak na razie to z tego co będzie to wszystko jeszcze trwało. Oczywiście trudno jest ocenić dokładnie ile czasu, bo to już sprawa naszego artysty, ale już sama rzeźba mniej więcej się wyłania spod dłuta, ale to nawet chyba nie jest jeszcze z całego świata serce jarmarku to Pierzeja
południowa rynku. Tutaj znajdziemy tradycyjne węgierskie kiełbasy paprykowe, węgierski boczek, ale także nalewki, gofry, żelczne. Tutaj również można zaopatrzyć się w monetę pamiątkową z wizerunkiem kasztana prezentusia, a Kowal wyguje dla nas Musztarda. Nie, bez musztardy. The fact that she's very, A pana szpilka poproszę. nie mam. O, patrz, jak fajnie. do wyjrzenia wizerunku turystycznego potrzeba bagatela. Ale pychów dostałeś. Tyle więcej do tyłu bloku. Teraz to na pewno wszystko uważać. Ale takie przedsięwzięcia zdarzają się nam choćby z pamiątka z jarmarku. W tym roku będzie nią polowa śniegu, będzie również stron, na którym będzie można... Niestety temperatura jest taka, że mamy gwarancję długo na punkta, że 2 punkta na pewno będzie konsolą. Dzisiaj będzie jutro, zdaje się, że też pamiątki z jarmarku bożonarodzeniowego 2015. Daje za bardzo dekoracje. Mogą wbijać, ale nie ma tego drzwiaka. Tak, 25 zł. Kurwa. Telewizji wskakuj tam. Polsat, tak? Oczywiście.
Marku, wystarczy przyjechać do stolicy Dolnego Śląska, żeby skorzystać ze wszystkich wspaniałości i atrakcji tej imprezy. Chodź. Mam nadzieję, że nie zdarzy się nic, co mogłoby zakłócić pracę artystów. Właśnie tak powstaje pamiątka z tegorocznego jarmarku bożonarodzeniowego Królowa Śniegu. Strony uwiecznić Królową Śniegu razem ze sobą na zdjęciu, to trzeba zrobić to jak najszybciej. Prawdopodobnie, tak jak mówił Paweł Wołski, niewiele świąt bez końca i bliżej świąt zaczyna nas ukłaniać, jeżeli chcemy spędzić przyjemnie czas w gronie. Dzisiaj trzeźwiejko, a jutro jedziemy na scenie parada Renifera Rudolfa, który jak wiemy na co dzień pracuje w zaprzęgu świętego. Ten odpychać jako editorial, wideo, są takie opcje? Tak, są, nie? Tak. I myślisz, że to by ten? Oczywiście. Że to będzie schodzić? No jak nie? Polonez. My jedziemy 150, myśleliśmy, że nic nas nie wyprzedzi. No jesteśmy, idziemy do was. Już jesteśmy tu. Pan ci się ukłonił. Od końca pracy artystów na pewno nie 5, nie 10, ale ze 20, może 30. I jak już wszystko będzie gotowe, będzie można... Ciekawe, kto zaryzykuje siadanie bez termometru z gorącą wodą, ale naprawdę warto, bo królowa wygląda przepięknie. Ja będę Damiano. My idziemy sami. Co? No ja poczekam. Co? Czekaj, muszę wrzucić. Tak się ma.
Krzyki do pomocy. Cicho, bo nagrywam. Pięknie i na pewno warto ją uwiecznić na fotografii. No cześć. Idziesz z nami? Jakie to? No. Nie można? Zobacz jaka piękna. Dobra, mała, ale mi tak wygląda. Słuchaj, Co on robi, widzisz? Nie będę nic mówił, że Solidarność jest. Wesołych. Tu widzisz, tu są parę Piwo sobie wypijmy. Przez kusikę to była kawa, to a później sesyjnie.